O le aso le nei na whaia e le atua tātou te oli ma fia ai. Ma e tele fo yaso e le lau aso e tele tai ao e le lau tai ao. O le sapate o le atua e le tau whafuluina ona o le mata i sau o le langi o ia le foafoa sa ia tā pena ina le aso le nei. Tātou te maofa ai a wā sa tātou tō whawha, malolo, peita iane o le wawenga tausi le tua wa toe momoli whaatasi mai ai ia soifua a wā lo tātou wha moe moe. Au ngā tasi na ia whaateleina le vi inga o le tua o ia lava na whaapaleina i tātou le aso ma le aso. E ia te au le ava malimi ngao e whai mafonga tau molimoli o le afionga i le pāle mia filfilia o le tātou malo tuto tasi. Ia e tainane fo i le afionga i le fonga fetalai, sui fonga fetalai. Ia e tainane fo i le tulanga o lo o ausia e le tolu suma tasi o sui fai pule filfilia o le ainga o le whātua tua i le tua sa mo tasi. Molo tātou wha moe moe. Ia, le fo iwa malumaunu mai lea i tū o le tātou malu. Ia wale a fio mai o tātou ainga. O i lātou wha mua lo lātou filfilinga. Ina ia tū mai le tau au i le fionga i le tātou palimia filfilia. Ia e maise le laulau a fono i tono sa monei. Ia una ia e manuia lo tātou wha moe moe peuna iai. Whatalo whatuai, mai tauina o leua e mai, ia le tātou taitai whono, le talainga ia auelua wa whaima sui o le taitai whono, mai tutonu le lau mua i Wellingtone. So ane ai, ia le fionga ia fui maono,
o le so upu o le tātou ainga mai le tātou matawhale i Sydney. So ane ai le awhionga po le whitalainga i a Tofa e Nari o le tātou taitaifono mai le Aitele o Perth i au se tālia sifo. So ane ai le whitalainga i a Tuilangi, Tuialii o le tātou taitaifono mai le laumua i Canberra i au se tālia. Patalofa tu foi i lau whitalainga tapuala au peipeinga malie mai le tātou laumua i Brisbane o le ai le nā o loo whaasili i ai fuafuanga tau ave a Queenselani le stete mātango fie. Whaftai foi o tātou mafuta ai ma le whitalainga i a au i matangi, talainga foi a nā mula ulu, wa whai masui o le tātou ainga mai u tā, i o se ai foi wa si o si mia i whaamnianga, lo whai malau mua o le tātou e kālesia, o le kālesia Jesu Keriso le au paia o aso e ngā tai, ia mau whai masui o le whionga le taitaifono ia matailinga pasi toma, whatasi malana masiofo. Lo tātou mafuta ai, mo tātou uso, ua mawhai foi o nā whio mai se tasi o whawhengainga taulangi o lo ngā lue ma le sunga i alafupō, ma le whaltua e pei on tātou a wai whatasi le lua vai aso taluai i a leua mai ia si ala malo e whaalotu tutonu o le tātou tāpua inga. Ia whatasi ai foi ma lea foi tu o le malu o ia o lo iai o tātou sui sa tau wawhatasi peita iane ia o lea ua po le whalama tu langi le talo ina e manuia sa mō poto ua whio mai lea tu langi ma lei tu langi o lo tātou atunu wha malo le fōlau mai atunu e mamao ua tau tili alu mai a walo tātou wha moe o luma o lupe maloma ina ia tau ia lea toi o seanga ia o na tātou toi ai tau nuu lea. I lei tu langi lea pātou sila tuai i le tū tau matau o le tātou teitai, le whionga i le pālemia filfilia, o lo fia o tuai i a le sunga a le whawhengainga taulangi a tu moso Iosia, o le sunga foi o le toina, o ia foi sa avea mataitai fono o le tātou e kālesia o au e whakasa, mua i malaya wātai au whaitauina o le langi, mai matau tia foi le taimi na tu lai mai ai tu momoso whaatasi ma se tasi ona so atau wa whailangi le whaulaunga i a Iosefa o i le lea, ai mai se le whionga i le whailautusi i a o lea wa toia o ia ma le whalitua o lo tātou mafutai ona o lea wa nga i atu foi le whailautusi e a whaini tō whinga le kālesia i tu tonu le Aitele o Fiti. Ai mole tau sila fia sa mole taimi o le luka o le wholaunga. Pau leo le sulu whainga na whaatanga i le atua le whionga i le tātou pālemia filfilia. E whai mawhafonga tau moli e le ngata i maota malawa. Ai o so se i tū o le nei ke lope na o atu iai le tātou pol kalame lau i loa. Na whaatanga mai iai e le whakasā i lalo le taita inga a le whionga i le toe ina whatonu i atu moso ina ia mawhai na whai ma lupe whaalele o le tala lelei e fofonga ina ai ia sa moa poto. Mai le ngalo lea tae au o le pongi sa ai na wha mala malamaina e nisi o lo iai ni wha au ta ua mai le langi na ta tala ina ai puna vai o le langi ma le lalo langi ai wha eva le fina ngalo o le tua i le whati mai ma tau fau le ainga o le whātua i le tua sa mo tasi. Se taimi ia o na a mata leo le tātou sauninga le afo le iwa o no lo tau pati mai nisi o lo malanga mamau mai ina ia mwhaina au whaiona tau nu mai ia o na watu ai foi leo se whaamtalanga ma whaafeilo ia whaapitoa ai lau a whionga i le toe ina whatonu tu momoso e le ngalo a fia i siona vao. Ma eu, le whai mele lei o le atua, ua manu i ai, ma o le tino leo le nei tae au, ona o nisi sa lātou whātaulanga ofo ana nafi. Ia o le tala atu lea, ai tātou pe toi
lua se fulu nai minute, e ona matalo ia leo le tātou sauninga, ia awhio maia, tala mai ao, le mamalu o le atunuu, ia e mai se tātou malo whalongia.
mai Matango fie o ele ali La ei oe ile mama Vi ia oele tupu Vi ia oele tupu Fusia ile malama lama Le boni sa ua sola Ngatetele si ufufonga Ngatetele si ufufonga E ofo Ofungia oe Pese mai e ofo Ofungia oe E ilo mai e ofo Ofungia oe Lo matai Ele mavai oia E tu no fa Mai le amatanga E oile ngata anga Le atua toluta si pa ia Tama le alo le ngata Leo na mata utia Le mamwe na fasia E ofo Ofo ngia oe Elo wale se mai e ofo Ofo ngia oe Elo mai e ofo Ofo ngia oe Lo matai Oh E siri siri lo sua
Testing. A whai e te liu ese lo vai sa pati, ai le whaia lo lava loto i lo uasa. Me ta ua le sa pati o le aso fia fia, le aso o sa ia Iova ua mamalu, ma e te tauna e wha mamalu iai o loo e le whaia ai lava ua mio, o loo le maua i fo i lo lava fia fia, ma e le tautalai i au lava upu, ona e fia fia lava lea ia Iova, o te whaati e te ane fo i a te o i lunga o mea mamalu i lunga o lalolangi, ma o te whawhanga fo i a te o i le tofio i a kopo lo tama, a wā ua whetalai mai ai le fofongo Iova. Tasile nei sa pati whaitawina i le wha maumawina o le nei ainga o le wha tutua i le tua sa mo utasi. Ma ole sa pati te toe tō manatu ai puapua ngā mati ngā ananafi. I lui tau sa lofia ai le tau fatu mai matuto le fatu. Mai le whaingo fie. Ai tātou te whaafitai whaatasi le tua wa o le so o tātou samina ai le whaamunianga mai le langi. Sa moa wa fia i le nei malu pe atou te paatu le tu langi lea. O lo su mai ai le sunga i le toina whatonu o le kalesia, e whakasa o le kalesia, na mua i malai a wala umua e whaasino i le langi. Mai ia te au lava le ava malimi ngao, whai mafonga tau moli o le fionga i le pāle mia, ua filifilia i le malo Samoa, mon tangata nuu, ai tainane foi i le fionga i le fonga whatalai, mo lo lato te whai o lo lato ngā lue whatasi. O te whapea tuai, o tātou mafuta ma le sunga i toa ina whatonu. Tunu moso i Osia, ma o ia sa pale mai le taimi o le luka luka o le wholaunga Samoa, ma toe a ngoto ai lo tātou sa wholau. Na punitia uma so se ala leo, so se fisota inga, ina ia awane i tū mālo le fina ngalo le tua i lumo le maimoa Samoa. Peita iane, sa wha o ngā e le tua, le ala leo le tātou e kalesia e whakasa, ma o le sunga i toa ina whatonu tunu moso i Osia sa tū mai le foe le taita ina, ma tatala ai le whaitoa. Ma le mafuanga le nā, na whaingo fie ai ni tau whaafonga mai atunu mamao, i lea talanga atoa, i le afi o mai ai foi, o afionga i taitaifono ese mo ta whale lua tisfun maleono, a mata tulava i Tutuila, New Zealand, Australia, Hawaii, Mameleke. O leo o tō whanga pō to poto mai, wha malo le wholau. O mafua i sea, ono le maatongi sa o tōu, tautua mai ai a Samoa, ai o lea tai ao sa momoli mai, e ala le matala o le whaitutoa, o le fono to ina, o le kalesia e whakasa, ina i mawhai ono tōu whaafonga mai ai atunu mamao ai tainane foi, ia Samo nei. O leo wao fia poto Samoa, mai lava le matasaua, se i pa ia foi ia ngalenga, ia e tainane Samoa i ona tūlanga maualunga. O le nei tai au e pe ono whaitawina, mau mal tuspa ia o le tai au e le tau whaafuluina ono o le atua e ona. Ono whapea ai lea, lau whaitawina upu mai salamo, se lau male tolu. Lo uanga ngai e whaamanu atu ia Iova, o mea umafo i o itutonu ia te au ia whaamanu atu i lona suafu pa ia. Lo uanga ngai ia e whaamanu atu ia Iova, au a foi ne ingalo se mea tasi o na mea alofa. Mea alofa ia ua mai a le tua, ua mafua ai o na tau sila mai, i le tala lea, ma o lo tātou mafuta foi ma le whale tua o le toi ina ia tu moso, le sunga le palii, tonu moso i Osia, whaaftaitere launga luenga, sa e tausi ma e whautua, ua mafua ai na e manuia le whaatama soali inga, ia wānei tausanga e tele na lua tū mai ai le foe,
i le whaafoeina o le tātou ekalesia o ao. Whaafetai atu po i o lo tātou mafuta, ma tātou whaipule sui filifilia e whaia mai le fuifui i so o se tū malo e toru su matasi ai tainane na i o lātou whaletua matausi, ia whapefo i na i o lātou alii e moli mawina le nei aso, ai tainane foi i lātou o sui tau wā mo lātou whaletua, ntu mai o tau tau au e sa ili ai lo tātou wha moe tuu la ia i le tua le tātou osi ngā taulanga. Ia te au le awa malimi ngau e whai mafonga tau molimoli o le fionga i pā le mia filifilia, ai maise lo tātou a ingo le whātou tua i le tua sa mo tasi, palau tuai ma le whaaloalo, i lau fionga i le toina whaatonu tu moso yosia, ia ua le tātou taulanga osi. Manuia o whai. O te mua i whātalo whātu le pa ia o le tātou sauninga. Whawhero i atu suafa mani malo o le tātou alii o Jesu Keriso. E whawhero i atu ai i lawa fionga i le laaulia le mani atoa. O le pale mia o tō fia e Samoa. Ina ia taita ina le atunu. Tau sanga e lima, le a whanga solo nei. Mahalo le ono sa. Mahalo le tau. Mahalo le whinau. Pawhitai le te talo. Pawhelo ia tu foi lau fionga le fonga whetalai. Ia e meise le pa ia o sui ua lo tō mamalu o filifilia mai e tō tū malo. O wale whalanga maia ale palmene. O li i matamaitai, whawhelo i atu suafo o le tātua li o Jesu. Ia e whapea foi i lo tō pa ia ma lo tō mamalu sa tau wā. Ia o lo o sila le atua. O ia na te whaonga ina. Whanga solo mai pia lo tō wala awina. O wala na whea umala na ngā luenga. Whawhelo i atu. Ia whapea foi na whawhelo i atu. I pa ia o le au lango a le tātou waenga. O taitei whono o matawhale taitasi. Sa mo nei mantunu e mamau. Whawhelo i atu i lo tō pa ia. Mo lo tō mamalu. Ia meise o e o poto mai i le nei tae au. Wa o ngā tele. Lo tō wafi o mai. Se i o tātou ave pēr le wha mawhana whananga. Ma le wha lo te tele lo tātou tamanei. Ia wale a ngai atu i o na whaiva. O le a whenga i ai. Ia wha manuia le atua i lo tō pa ia. Mo lo tō mamalu. A wale tātou tāpo inga i le nei tae au. O maia, se o tātou tāpo i atu i le atua. I o tovi i atu i le li, a wai le lei o ia. A wai whāwau lava lo nā lofa. Vi i atu o tau i le atua o atua, a wai whāwau lava lo nā lofa. Vi i atu o tau i le li o li, a wai whāwau lava lo nā lofa. Le li lo mātou o tua, o le o mātou whātua tua i ai, li lingi mai alo a nganga pa ia i lunga, o au na nei ai maise, o le tāpua inga i le nei tae au. Ia to i ai o mātou loto, ina i o mātou langona ina lo mafuta mai, ma le mawhana whana o lo alofa. Whamaro sia i pēr i mātou i ola tāpuai.
ina ia mawhai o no mātou whaia le nei tāpua inga e si ia e aile vi inga ma le whawhitai i lau whio. O lo suafo Iesua mātou te tālo tuai. Amene. Tātou pese i le atua le pese se lau se fulu. Se lau se fulu le pese o la tātou pese ai. Ai a fio ma o e anga ngasa fa na na wi ai ma to i lo a fa ya ne a fio mai a Poto i mato e talo ai e loa ona vai ai le awai mai a fio mai Foi tau wino le tusu pa ia. O le tusu fai tau o le aso le nei e tusu amale. Fai ngā, fai tau ngā tusi. A leo keu siano le lalolangi. O mō mai le tusi mō mua Samuelu. I lona mtau po se fulma le tolu. A le fai upu e lima. E a matai le fai tau whangata e le fai upo se fulma le lima. O mo Samuelu tau po su tolu fai upo e lima. Whangata e le fai upo se fulu lima.
Ai o le a o whaitawina. Whawhonga mai e whionga pa ia le atua. Ua whapoto Filistia e tau mo Israelu. E tolu se fulu afe o Kariota. E ono afe o e tia e solo whanua. Matangata pei o le one i le matawhanga o toa tele. Wala tō wa e matola wapi i meke mase i nganga e o peta vene. Wa iloa tangata o Israelu o pangatia i la tō. Ona lalafia i lea o le nu, iana, ma vao, ngā wā, ma olo maululunga, ma lua. So po i atu fo i oritana i e Peru, o le nu o kato ma kiriata. Ai nofo pea saulo i kirikala. O lo muri a te ia le nu uma ma le tete muu. O whatari o ia i aso e fitu, o aso ia na atofa atuai e Samuelu. A ele i aluatu Samuelu i kirikala. O ta ape fo le nuu sa ia te ia. O na whaiane leo saulo, au mai a te au se taulanga mū, ma se taulanga whawhetai. O na whaia i le e ia o le taulanga mū. Wo ina uma o na whaia e ia o le taulanga mū. Whauta ia Samuelu wa aluatu. Na aluane leo Samuelu e whawhetai iai. O na aluane leo Saulo e whawhetai iai mo whatu ia te ia. Pai mai Samuelu, se alau mea ua whaina. O tali atu Saulo, ua ova ai ua ta ape le nuu sa ia te au. Ma oe fo i wa ele sau, i aso na atofa ina mai. Ua whapoto Filistia i meke mase. Mea lea na o whapea ai, a nei e whaifo mai Filistia i a te au i kirikala. A ua o le whatonga atu i le li, o na o whamalosi lea ma o whaia le taulanga mū. O na whai atu leo Samuelu i a Saulo. Ua ewa lea i le mea ua e whaina. Ua e le tausia le polo i ngā le li i lo watua. Na ia polo a i atuai a te oe. Ua na whai a whatu mawina nei e le li i o lo malo i a Israelu e whaavavau. A o le nei e le tu maulo malo. Ua sa i lia e le li stangata mona e te tau maolo na finangalo. Ua polo a i le li a te ia e whai mali i lo na nu. O wawa e le tausia le mea na polo a i mai ai le li i a te oe. Tu lai Samuelu, wa alua e na i kirikala i ki pea o peni amina. Ona whaitau le Saulo le nu, o e na iai a te ia, pea atoa se ono ngā lau o tangata. O tuspa ia o malava e maile nganga o le atua ia, e au ngā fo ia e ao ai, ao ai ai, whaatonu ai, whaapoto ai fo i le mawhau. O wafe au mga alwenga mo lo tau wala wina. Whaamanuia mai le atua, i le tātou whaalongo i lona whetalai mai. Whaafo ia te pēa ia te ia lona vi inga, ne i o le whaavavau lava. O le vi inga i warusfulu ma le tolu, warusfulu tolu le pese o le tātou toi pese ai.
O tātou tala sanga I le atua. O le talo le whaaftai. Pātou e senga. Ma ofo I nā atu o tātou manao. O le a tātou I fo matatalo I le atua. E pa ia. E pa ia. E pa ia lava la wafio le atua o sapa ota. O le atua o atua. O le alii o alii. O le tamā o le whaavavau ma le alii o le while mu. O le atua o Samoa. O le atua o Ainga. O le atua o Malo. O le atua fo'i o nuu ma e Kalesia. Ua mato iai le neita e aho to o while mu. Ma le matango o whie. Ina ua pai mai o ua aho anga lele. Ma whafangu lo mātou tā o oto ai, ma whaamanatu I le tangata le tā ua o le nei aso. E awatu ai tā pua inga whaitele I lau o fio lo mātou tamā. Whaafetai lo wanga lelei. Whaafetai lau tau singa mātango o fie. E wa aia pea I le aso ma le aso. A o mafuta ai lo mātou anga ainga nei. Whaanono manu. A wafe au mga luenga o le a whaanga solo iai o lātou wala awina. Whaafetai tele ta mā. A wasa mātou tu ina atu I o luma le nei wha moe moe. Sa whaia lava le filifilinga le lalolangi ma o mātou tangata. A o ni filifilinga fo I le atu atua ma le tonu. A o lea lava ua whaalia lau pule tamā. Ua e to pule ai mo se Samoa manuia. Ua whaali mai lau fina ngalo. E ala ia mātou filifilinga. Ma ua tū lau pule. Ina ua e to tofi I lātou. A wale taitaina o si o mātou atu nuku o Samoa. Whaafetai fo I awa o tae au fou. Ma tae au ele mawhai o na ngalo ia I mātou. Ulua I taimi na tau nuku ai lau tala lelei. Ma sulu ia ai Samoa I le malamalama. Na avea ai le toto masaa. Na avea ai le sa ili ngā pule ala I taua ma whewaiwaya inga. Ma malamalama o le tala lelei. Ina ua avea le tala lelei ma la ua fio ma pule ia Samoa. Ha lo whaafetai tamā. Whaafetai au ngā tamā. Whaafetai au ngā whaife au. Mau ngā tupulanga na lātou ta pena ina. Se Samoa manuia mo a tae au. Ua iai nei vai tau I o mātou au ngā tupulanga. Sao lātou ta pena whaatinātou anga se Samoa file mu. A lea ua ai Samoa I lea manu oulu. Ina ua lātou ta tali sa paia le fe au o le tala lelei. Ma whaamanatu ia Samoa. O le atua mo Samoa. O Samoa fo'i mo le atua. Whaafetai lo manatu mai si o mātou atunu. To ai titi ma le whaatau wā. Wa e whaaya ina e ala I lau tala lelei. Ma lona matango fie ua mātou. Ola fia fia ai le lalo langi nei. Whaafetai lo au mai o le ono saia I lātou nei. Sao lātou no nofo ma whaatalitali. Sa le I whaatalitali mo moe. Ai sa whaatalitali ta taro I le ngaluenga mana lo nganga. Ma lo fina ngalo pa ia papa I mai a o iai Samoa. I le ano a I o whaafita uli, whaalave ina. Whaafetai te ele le ali I. Ua whaalia lava lo mana. Ua maualunga. Ua lau tele. Ma ua lo loto le whaalinga o lo alofa isi o mātou atunu.
ua toʻafi lemu mea uma ui lava i manatu ma lagona ae ua matou talitonu lava le alii e o lea lava ua faaalia lo finagalo alofa iā Samoa ma ona tagata faafetai lou matagofie ma le siʻosiʻo maga ua siʻomia ai Samoa i lona gata i fale ma lona uta ua tamā o aiga i mea lelei uma ma ua avea ai lau tagata na fai e fai matausi mea i lau foafoaga paia ina ia ola manuia ma ola saʻoloto i matou faafetai au faamanuiaga iā Samoa ma i latou uma o loo galulue auā se manuia a lau tele ona tagata o le tausiga o le filemu ae maise o le soifua malōlōina lau tele ona tagata faafetai au faamanuiaga i o matou taʻitaʻi mai lava i le ao lo matou mālō ma le masiofo o le fono asui tofia o le faamasinosili ma lona matagaluega ae maise o i latou nei ua filifilia mo Samoa ma lona lumanaʻi faafetai au mea alofa ua e foaʻina i lenei atunuu ma ona matagofie eseese ua matou so ona olioli ma fiafia ai ia so uma o le ola matou faafetai foʻi ona o lenei fale ua mafai ona ofoina e fai ai tapuaʻiga ma mapu i ai lenei vaega faaupu fai faasoa ai manatu ma lagona lelei auā a latou fuafuaga ma tapenaga mo le lumanaʻi faafetai lou aga lelei ma lou faamalosi lau auauna le tinā iā tupea ma le fanau ma i latou uma o feanagai ma le auaunaina o lenei faamoemoe seʻia oo mai lenei asa e lē faigofie la latou auaunaga a o le tautua ua faia ma le loto a lea ua tali faaliali lauafio ia viia lauafio faamanuina pea lou mamalu silisili ese le aunoa faafetai ona o lenei aso sa paia ua e faasāina ma faamanuia ia ia auā lo matou ola tapuaʻi ma le ola fesootaʻi atu i lauafio a o matou iai le olaga nei matou faafetaia lauafio tamā ona o lautala lelei ua sapi ai Samoa faafetai e kalesia kerisiano ma le feʻau o le tala lelei momoli pea ma alagaina pea ina ia faatupu le faatuatua o ou tagata faatupu lo latou talitonu na o lauafio lava le atua le tamā le alo ma le agagasā e tō manu mo so o se tagata ma so o se atunu matou faafetai a lauafio ona o auafioga fetalai mai e aʻoaʻo ma faatonu o matou ala i lou finagalo paia o lou agaga fesoasoani e tautoʻaluaina lo matou vaivai ma le lē atoatoa i le tele o taimi au maia le mautinoa au maia le loto tele e finau ai ma tauivi o loo talitali mai lauafio i luma aʻoaʻo foʻi matou auana i o matou toe te paitua i faigatā o le ola a ia matou sa vavali ma tausini o i le lumanaʻi o loo i ai lauafio ma faamanuiaga ua e finagalo ai mo lo matou ola silisili mea uma le matou faafetai tamā ona o Iesu Keriso ma le faaolataga na ia saunia le ola fou i tala atu o le oti na toʻi lalopopo ai le tuuga mau matagā ina ua toe soifua manumālō ma maua ia i matou le faaolataga sili mai lauafio agā lava lea tamā ua pupula o matou matai au faamanuiaga ua matou vaaia vavega mamana o le alofa tunoa o lauafio a ua lē mafai lava ona ave ese ai lo matou ola agasala le ola toʻi lalo ma le ola faiaʻina ua vaivai lo matou ola tatalo ua lē faamaoni foʻi lo matou ola tapuaʻi ua lē manuia nisi la matou faamanuia
Ma ua le malolo nisi la mātou tatalo. Ona ua le aiso mātou whātua. Ua le whaamaoni lo mātou wola o foina atu I la ua fiu. O lo mātou o nganga sala lava lea lea li ie. Ua mātou ai oi ma whaatonga ia e lofa. Whaama ngalo I mātou. Mata lava o maasi asi e te pā e iolum. Hawa mātou te lewa a ia pa ia malo mamalu. Ona o mātou loto ua tumu I le leanga. Tumu I le ti ngā ma le ita. Le atu wae o le file mu. Ia e fesoa soa ni mai. Whaama ngalo mai o mātou loto ua li liu ese malawa fio. A ua whaatumu e le ali o le lalolangi. Whaamangalo lo mātou ola whaafolinga. Ma le ola pepelo I le sila whangapa ia la ua fio. Whaamangalo lo mātou ola le whaamaoni. Ai maise o le ngalo pea o la ua fio ia I mātou. Ua mātou whaatu ese ma ai oi. Le atua alofa muti vale. Whaapale mai le alofa lea o la ua fio. Whaamama. Whaama ngalo, ma ia e alofa ina I mātou lau whaana wangasala. Te maliu lava Yesu Keriso, sina mata ua ono na toto e whaama ngalo ai I mātou. Ua mātou te talo lava lea ni I. Ua lea I lava so mātou malo si anga. E te e atu ai le lalolangi maana e whai mai. A o anga atu I le nei wha moe le whai ngofie. Tu ina atu ai o mātou loto I la ua fio tama. Ia e alofa mai le wha moe si o mātou atu. Ia e noa tia ma sai tia whai ngā le ali o le lalolangi. Ulo o tau ma whai mai. Ina ia aua na I tau nuu ia wha moe nga le lei. Ia e noa tia. A ia tatala mai whaita toa o le malama. A whaita toa o lo walofa. Ina ia sao mauli le wha moe o si o mātou watu nuu. Ia e wha manuia I le au mamalu o lo mātou malo ma le masiofo. Whaamanuia I le whono a sui tō fia. Ia I lātou le whautua le lei. Ia I lātou ni whaai unga mi o tonu mai le anganga o lau a fio. E tāpasa ai Samoa. Ina ia maua e Samoa se Samoa manuia. Whaamanuia ia I lātou umaulo o ngā lulue mo le manuia lau tele o tangata. Whaamanuia I le whiau o le tala le lei o longolongo pea. Ina ia o lo finangalo. Ma whaalia le whaatuatua o tangata. Ma ia fua mai o langa o tangata. O Samoa o ni tangata ua whaavai la ua fio langa. O e sila fia le anoa I o whaafita uli. O I u leo ese. Whai ngā lea li I o le lalolangi. Ua le mapu ma malolo. Ua mātou whaatua ma le mautinoa. Ua na o lou suafa lava Keriso. Ua na o lou mana lava. E li liuina. Ma avatu iai le file mua la ua fio. Ia e whaamanuia I lo mātou ainga nei. O le ua tō lau pule. O le ua e totofi mai langi. A wale taitaina o le nei atunu. Ia e alofangia lona soifua. Tatala whaamanuianga o le anganga. O le loto ma le mawhauwhau e maise o le tino ia maua le mahalosi. E taua I le whaingofie.
Le ngata ia te ia o le atu mai le foe. A o i lātou uma wa e to tofi. Ma whaalia i lau pule le ali ie. Le ai lava se malosi. Le ai se poto e le ai se iloa. A ua whaamoe moe atu lava i le mana o lo wanganga. Ma aua fionga feta lai. Ina o i o lātou fina ngalo. E maua i le loto tele. E maua i le fia fia. Ma le saola tonga le lei. A wā se sa mua manuia mo hataea. Whaamanuia ina i o lātou a inga. Whaamanuia ina i o lātou nu. Na i o lātou i tū mālo. O na i o lātou e kāle sia o e. Sa lango sua ma tau pati ina ia i ulelei le whaamoe moe. Ia e alofangia le nei vaenga wha upu whaita maa. Wa mātou fili lava. Ina ia avea i mātou mani tangata e whaatua i lau a fio lea tua e tas. Ia whai lea mo i mātou. Aua ne i ngalo. Na mātou mana o mia ni tai. E ava ma mātatau i lau a fio. Ni tai e whaamoe moe ma whaalango i lau a fio. Ni tai e i loa le lei i lau a fio. Lea li ie. Whaalua ia lo wanganga ia i lātou nei. Whaalua mai ia lo wanganga. Ma tatala whaamanuianga o le langi mo i lātou. Tā oso i nai le savalinga e le whaingofie. Ia maua le ono sai. Ia maua le loto tele. Ma ia leo ina e lo file mu. Ia maua le fo i le whealofani ma le alofa. E ngā lulue ai. Fe whaasoa ia i o lātou manatu malangona. Ina ia manuia sa moa i la lātou taitainga. Ia inisi e leo ato atua le malosi le soifua le tino. Whaaloa mai au a au. Whaamalo, whaafua le malosi. Fia au nai pea ma fia au ngai pea mo laua fio. E ala i le taitaina o sa moa. Mātou te tālo ia e whaamanuia i le nei malu. Mātou uma ua pūna no watu i au luma. Ia iai au whaamanuianga. Ai mai seo i lātou whaimalanga ma mau mai. O e sa whea ngai ma le taua i le ai fo i tū o le lalolangi. Lo lātou lango. Lo lātou fisoa soani ma mea umana anga le le iai. A lea ua moli mau le nei tae au. Wa le mawhai le fia awai mai e moli mawina. Wha moenga o le nei atunu uai mai se o le nei vaenga wha upwhai tama. Ia iai lo wanga le leia i lātou. Suinga o le tau, mani whaalawe lawe, po ni whaafi tauli. Wha mai pepesi a whai nai le soifua ma le ola. Ia e anga le lei, le ali i elo mātou atua. Ua mātou te tālo lava. O tina uma wa e filifilia matatofi mole pale mene o Samoa. Whaafitai lo manatu mai. A ola mātou te talo. Aua i te tuuna i lātou. Ia avea i lātou o ni whautua le lei. E mawai le file mu. Ma le whealofani ma le nofo le lei. O le pale mene o Samoa. Ia ala mai la lātou whautua mea le lei uma. A wā se manuia o le nei atunu o Samoa. Le atua anga le ie. Ua mātou te tālo lava ina ia. E lo fangia le whiau o le tala le lei o lo waso sapa. Ia i so o se whata whaitaulanga. Ia alu ma le mana lo finangalo. Ia fua mai o langa o Samoa. Ue wale langona ina lo si ufonga ta tala le whaalongo. Fuli tua ai mea leanga ma mea mātanga. Ia fo i atu i lau fio ma le loto salamo wha maon. Le tua alofa muti vale. Ua mātou te tālo mo le wha moe o si o mātou watunu. O lo o iai pēa le ali o le lalolangi. O lo o iai pēa le fili ui lava ina lata. Le malama ma le pōmisa. Ua le mawhai lava. O la mātou whātau anau ma mate tamai,
aua e te tuuna i mātou ma i lātou nei i le whaososonga ma le tofotofonga. Ia e lawea i mai le soifua ma le ola. Ia e anga le lei o lātou finangalo. O lātou mawhauwhau maanganga. Ia whaamanuia i o lātou tino a awhia i whaingatā. Aua te tuuna i mātou le nei aso. Tātou malaua whio e manuia i mea mātou te whaia. Ma ia e whaapa ia ina i mātou mō lo aso sāpa ia. Fo wai mai fo i le loto mamā, mātou te au nai ma whaia lo fina ngalo i so o se ala wa e to tofia i mātou. Mala mātou te tālo ta mai, ia whaia pēa lo fina ngalo i lo mātou wola. A oa oi mātou le te tālo wha maoni, ina ia mana la mātou te tālo e manuia inisi. O la mātou te tālo lea ta mā, ia whaia pēa lo fina ngalo e aua lava ni i whaia o mātou loto. O lo lava sua whapele Jesu Keriso ua ole matatalo atu ai. Amen. O la tātou toi pese i le atua le pese o tōn se lau fit se fulu. Tōn se lau fit se fulu pese.
la unga le suaf mamalo le atua le tama le alo ma le nganga pa ia. O mo le matua le tusi sa tātou whaitawina. Mo mua Samuelu le tau po sifuru ma le tolu. Tau foi leo lo whaautu iai maho whango le nei aso e tusa ma le tusi whaitau aso. Ao le whaiupo e fitu, walu ma le iwa, ma le sefuru. E mauai ni mawhauwhaunga whale nganga e teitei nai lo to soifua ma le tātou wola. Au whanga solo atu lo tātou wala wina, whi au mga luenga, o tō fia i ai. Sa nofo pia saulo i kirikala, o lo muli muli ya te ia le nuu ma le tete mu. O whaatali o ia i aso e fitu, ai le ia no tulava Samuelu i kirikala. O ta ape fo le nuu sa ya te ia. Na whaiane leo saulo, o maia ia te au se taulanga mu ma se taulanga whawhetai. O na whaia i lea e ia o le taulanga. O ina a uma o na whaia e ia o le taulanga, whauta ia Samuelu walu atu. O le manatu o loo, whaautu iai mawhauwhaunga o le nei aso, ua fōu vale saulo. Ua fōu vale saulo. E o tō sila fia ma tātou loa o le fōu vale, o le te tee, le talia ina ni wha moe moenga, le lei, o lo lango ina le toa tele. Le fōu vale o le si tā, ua si i le tā. O le fōu vale le tuspa ia, o le leu stai ma le whaalongo lea i le whina ngalo le atua. Ma so se fōu vale lava po so se fōu valenga. E iailo na taunu unga le lei. E whanoa noa. Tātou mawhau ia a tama ewa. O urua i tangata fōu vale ia. O lo tā ua le tuspa ia. La le usta ia le upo le atua. O whailama o la ua loto. Le o tātou, o tō sila fia ma tātou loa le iunga. Na whaasala i le atua. Ma tuturi ese. Ma le whatoanga i e tēna. Na alu mose i lunga le maunga. Sinai e wheiloa i ma le atua. Whalongo i le whitalenga le atua. Ai whaasanga e isara elu o whailta mai povi auro. Poi mai e tāpua i ai. O le taunu unga o nei tangata. Whasi o tia uma i lātou. O e na whaia le tamai povi auro. Whasi o tia uma i le whanau ngā levi. Lo tā ua fo i le tusi anu mera tangata ingo i a koru. Tā tano mā piramo. O tangata nei na matua ali lo lātou fōu vale i le atua. I lo lātou le talia ina o whātonunga a mose na tō fia e le atua. E taita ia le nu. A whaitau ia i tala lea le mea fōu na whaia e le atua i tangata fōu vale. Ua wha le ele, ua wha manga mai le ngutu le ele, ai fōlo ola tangata fōu vale. O lātou mo o lātou a inga. Ua fōlo ola. Ua i le manawa le ele, to e rifale o le ele. To e nofo le leile mea sa iai. O le tusi fo i la lean tātou whaitawina. Wa ali mai le tupu le nei o saulong. O se tupu e se le fōu vale. E le whalongo e le ustai. I le upu o le atua. Na tau atu e Samuelu i a te ia.
Ia o sauni tau Israelu ma Filistia. O le upo Samuelu ia Saulo. Alu i kirikala e whaatali mai ai. Alu i kirikala e whaatali mai ai. Fitu aso o walu atu. E osi le taulanga mu ma le taulanga whawhitai. O na tau atu lei a te oele me tauna e whaia. Ia na alu. Na alu malona loto e toa le lei. Ina ua ia tali tonu. O loo lavana na au tau. E whātou ila loina le fili. Peitai ina ua iloa e Saulo. Le tala, e le whaatemu temu leo mai a Filistia lai o mai ai e tau maoe. E le whaatanga o mai Filistia. Ai tau mai. Torus furu hafe tangata e tie e kariota malolosi. E ono hafe tangata e tie e solofanua malolosi ma le sawa sawa. Ai le whaitau ni aile ano tangata o lai pae e pei o le pae o le one o le matawhanga. O inana matai o na maui ifo le toa sa ia Saulo. Wa tili o na ia popole ina o wawa ia tu wa mata o na ngā solo e se lana au tau. Wa tu iti lana au tau o tāpe ape tangata wa lato i loa fui le malosi o Filistia o Sawai. Tai tasi ale o na anu tangata sa ili le mea e lafi ai. Ma tu langa le wa vai atu nei ai Saulo. Wa le pāleni au tau. Wa faisi ma loso le tu taua a Filistia na iloia. O le tupu o Saulo wailoa e ngata ile lalolangi lona mafaufau. E ngata ile lalolangi lana vaai. Na o le ia lava ma le lalolangi e mafaufau iai. A ua lewa ai ai le langi. O lo soifu ai le atua o le na filifilia o ia e fai matupu. O le atua o Israelu. O le atua o taua. O le ngalo o le atua. O le whailonga le nā o le whatua tua. Ua ngalo ia Yosua ia Saulo le atua malosi. E sili a Yosua na ia loa le leile malosi o lo na atua. Ina wa amata o na foli atu e whato i lalo le nu malosi o Jericho. Le ana ia whalongo maustai le leile upo le atua na ana whata amilo a le nu le ai. I tua o pā o le ai. Maili pū. Paule na le awala na lato whaia. Ai solo ia i lalo. Ia pā malo losi o Jericho. O le malosi o le atua, e le mawhai o na whātou i laloina e se isi a malosi. O le nei lalolangi, o le mea nana ngalo ia Saulo. Ua ngalo ia Saulo le atua sa ia te ia i le amatanga. O le atua lava le nā o loo ia te ia. E pau le tūlanga e te tau ona ia whaia pe au o mai teimi whainga tā o le whātua tua. Ma te tālo pēr ma le onsai. O le atua e le vaia. Le mawhau o Saulo e fia wawa i atu. I se mea e taritonu i ai. A o le atua. Na tō fia ma whapa iaina o ia o le atua e le vaia. E le vaia o ia o lai sila mai. Ma whafafonga mai e tali mai lava o ia. I le tangata. Na ia tō fia ina. Na te le tu lafo ina le tangata. E suru atu ia te ia. Peitai o le whewhewale ma le palaai o Saulo ia Filistia. Toe lava o so whai mai Filistia. O inana le mautonu ailo na loto. O ia whai ailo ma le ngai o inga se se.
o i osi e le taulanga. O i osi le taulanga o le ngā luenga e le whātonuina ia e Samuelu e whai. Pau le tala Samuelu whātali mai ki le kala o te aluatu e osi le taulanga ma tau atu ia te oele me taun whai a ua popole te le saulo. O le tele i le fili. O i nā wailo ailo na le whātua tua. Wailo ai e le malosi ilo na loto e talitonu i le atua e leo vaaia. Ai o le atua o lo sila sila mai ma mafuta mai pea. Te manatu o le tō ngā luenga lea sa whai i ia taimi mai aso o mawai atu. Sa o tō sa ili le nganga o le atua. E ala ia o tō sa uninga talo ma anapongi. Ina ia fio mailo na nganga. E whātupu atili lo tō whātua tua. Whātu maulo tō whalangolango atu ia te ia. O le leo sai o saulo, e whātali ia Samuelu tangata o le atua, ua toso ai loa malona loto e leo stai le atua. Ai whailoa le mea manatu ia iai o leo si o le taulanga. E leo sana matawhai oi. E iei taimi e whenga iei tātou mo whiriwhiringa whaingatā. Ai a le ono sai la ma whātalitali, pea i le atua. E una whaia se whai unga se se. E le tusa ma le whina ngalo le atua. Le ua o ia saulo. Ua se se la na whai unga o whai, ona o le ono sai e whātalitali, i le taimi o le li. Sili Samuelu ia saulo, sa le mea ua e whaia. Ka matala le saulo. Ua e tuai mai. A ua vai tuai wala na lalta mai Filistia. O titilo atfo ila ua utau a sosola. Ma fu anga lea ua u whaia ai leo singa o taulanga. Ma Samuelu ia saulo, ua e valea. Ua e valea i le mea ua e whaia. Ua whailau loto, ai tū le whina ngalo le atua. E mena e le whaatani ai pēa, ma le on sai. Ua e whewhe le tangata ola, e pē yo oe. Ua e pala ai i a Filistia, e pē i fo i o lou lava nu. A ua wha ngalo le atua o lou malosi. Ua e whewhe le malosi o le tangata. E ngalo ai le na tō fia oi. Pai mai Saulo, pai mai Samuelu ia Saulo. Na whai nei a whātū mawina lo malo. E lea li. Au le nei, ua le o lea. Ua e fōu vale i le pule a le atua. Ua e le tausia lana polo inga. O le mea lea, o saunia nei le atua se tangata mona, mo ia, e te tau mo lona finangalo. Se tangata e le fōu vale. A e usi ustai le finangalo le atua. Tangata na o sa ilia e le atua. Tangata fōu vale. E le au ngai se ainga. E le mau ai se le leo se ainga. E le au ngā fo i se nu. Tā le vevesi e o nu. E le au ngā fo i se e kālesia. Tā le pisa ai o le kālesia. Toi ngā tangata fo vale whapea. Ai o fo i whai ngā malo. E le au ngā iai. E le au ngā fo i tangata e whai matai ta i le fo vale. I le upo le atua, se tangata e whai matai tai, e le au ngā. E sili e ona le au ngā, i le malo le atua, e tangata fōu vale, i le au ngā i le malo le atua. Mea leana, e mai ei Samuelu,
ia saulo o tofia nei le atua o sai dia nei le atua se isi e le fo vale se isi e ustai ma fa lango ma fa longo ia fionga le li e le mau popo i fuafuanga mani fa moi ngale lei e a ia ini tangata fo vale ina ngalo le atua i tangata e fa longo mo ustai lona fina ngalo pa ia ia o manino lava i la tātou vaenga e le mana o mia i tātou vaenga si tangata fo vale e le mana o mia ai se tangata na te le usta ia a o tautu la fono ma whata taunga o whata oto. Nango tangata whapenai ua ina malepe fo le tātou vaenga. E le mana o mia lani tangata fo vale. E ia fo vale fo ilele e matua matira tila le fo vale mai. A ie isto i ngā fo vale fo ilele wha la filafi ale wha saunga le fo vale. Ngata nai le maua i se mau poponga. E te la Yesu a whaie fe vai ai se malo. E le ma whaie ona tu mau le nā malo. Ta ngata nai whao ngai le ti Apollo e sa ve uina lo tō file mu. Me lea i o tō mātala ta ngata whapea. E o tō mātala e peia ona whai atu. Longo fial i el whainga o le fō vale le tangata i loa tua i ana mea lai whai e fō vale. A le tangata e lafi ama le whainga o lana fō vale. Wha le i longa le lei. Ai a o le teime pā i le malepe. Me lei o tō mātala i tangata whapea. Mana ia o au tō te talo mana pongi. Le whanga solo. O ina tau te saili ai le malosi o le atua. E awa o ina ai o tau, ina i o tau tufu mau, whalongo i lona finangalo. O le tangata e fau vale, o lona lava taui, o le to ilalo. E whaia ina. A le tangata e usu stai, ma whaalongo i whina ngalo le atua e whaaya ina. E whaatu mawina e le atua. I le male nei, ia maua lo tō whamaoni ma lo tō walofa. E whaatino ai lo tō wala wina. A wā Samoa, se manuia o Samoa, mo a tai au. I whamanuia tele le atua i lau fionga. I le taitai ai maise o le vaenga whao whai. Ka manuia fo i le atua i isi vaenga whao whai a lato tau mawhainga. O e wa tō fia o tō umalawa o whele tu malo, tonu o Samoa o tō fia i nai o tō whai ma taitai wha manuia le atua i a te o tō. I whapa i ina o tō whinangalo. Molo tō wala wina. Manato lea o toia o seanga tātou tau nuu le aso a tō whaina mo le whātau tō ina o lo tō mamalu ma lo tō paia wa lo tō wala wina a manuia le atua i ate o tō. E alwhai atu wha manuia le atua e lau fionga le pālemia ma lo whalitua. A manuia i ate o tō fia. A manuia i le pa ia o le ainga o le whātua i le atua Samoa o tasi. O le aulau lango i Samoa nei a maisi atu nu e mamao. Pa manuia tele le atua, nato te sila mai, pa manuia le atua i ate o tau. Lo tau lango malosi na ia maua se le lei o le tātou atu nu. Fa manuia le atua. I e kāle sia keru si ano uma. O lo o whiangai ma le tau longo ina o le tala le lei.
wale manuia o Samoa. Talo i wha manuia le atua i le ao le malo. Malana masiofo. Ia wha pia fo i sui o fono, sui tō fia. Whaia pia i la tau le ami o tonu. Mo le manuia o Samoa. A manuia i le ofiso, whamsinonga. A manuia ia te i la tau umo tangata ngā lulue o Samoa. Tonu o malo, kampani, o pisinisi. Ia maua lo tō malosi. Whai ai lo tō wala wina, i ala ese ese. Tau ina alofa le atua e momoli atu iai lo tō soifua. I le aso wa tofa ina. E whaa. Tino ai le amatanga o lo tō wala wina. Wha ia, male mamalu, o e o tō fia malautongia, mai tu malo ese ese. Wani o tō ese senga la fwai. La fwai, ai alo i luma, lo tātou sā. Wale manuia o Samoa, ai vi i aile atua. Ia, tau no fua ma fau lo fionga. Mo po io le vaenga. Le ala se ma lo fai te fia mo moli. Ma le vaenga o le fatu tua o tas, fatu tua ile tua. Io le la ma fau ai. O a fa fita uli, so se fa fita uli. O le ita, o le fia. O le fa noa, o le mautonu. Na lava se wainga pa fita uli mal fala velave. E mo wa ile tani. E mo wa tu spa ia le tani. Ya mai se foi o pese. E te vivi ai. A wa tele ia nisi tu spa ia, ma nisi pese wa iai. Ia a le metaua. Ia lava fionga le tua. Ile mauta nei e leo inai lo to marota. Ia wa sauninga mafuafuanga whenga iai. Mele ai, ia, whamanuia le atua. Ia, o me alofa ni nei. O fai atu le mato a inga lea. O le ana me, o al me o lo le ave, ma e fai ai. O le me alofa le na mo mai o le atu nuu le o Afrika na mao iai le masino yuni talu ai nei. Ne ana, sa manua a wha umati ai lo na ola. Ia, o le me alofa lea. Ia e... Pai mea alofa atuai I lau sunga ma le whaitua. O la tātou pe pese I le atua le pese se lau ono se fulu ma le ono. Se lau ono se fulu ma le ono le pese. O mai a so mai ia fina le tawa le tawa uata o tato watu e au mai tato e ona le ana
ia ile lofa mo le anga le leo le tua e leo inai lau fionga le taitai a pele fale tua ia e maise o le tātou vaenga whao whainei o le tatalo le ali ia le atua ia la ngona ina pēa i mātou lau si ufofonga e ao ao ina ai i mātou ina i o mātou si usta i ma whaalongo i lau feta lai mai ma whaia le mea e whinanga lo ai la mo fio mo i mātou tu mo mai o mātou lunga malawa le manuia ma le file mua la mo fio lo mātou atua te alofa sili ese o Yesu ke riso le ali ma le whaola ma futa pe i mātou mo lo ngang pa ia ne yo le whaavavau lava. Amen. Yesu e na o e o lo mato e whaola o le la lo la mine ia kule pea mai O lele ua ifo nei papalau lelei manusina o le langi. Ua o lea sa e seu i fale mua e mātou pōpō ma tāpuai, mātou seu i fale vaai. O leo o sa whaoti leo to le whai mea ua o tongi lava pātau i le ave. O mātou whapea lea, moni lava upo le tusi. E mātango fie na wā a ao i la tau e o maia le tala leia le tua. Ina ia whauai ni manuia e le ngata nei o ata e ao malua. O se fe au whapero feta u mawhai o na whonga ina le awhionga i le pa le mia filfilia o Samoa. Ai tainane fo'i le awhionga i le whonga whatalai. Whapea le taitai fono, le sui whonga whatalai, ai maise le whale tua. Le foi ua whawhonga atu le tua le malu, ia whionga i taitai fono, mai a tātou mta whale luas maleono, o le lalo langi a toa, ai tainane o lātou au waa, i sui taitai fono, whailautusi te ualoa, ma sui taitasi, o tātou matawhale. Ua taululu matawhalau fo i ai o finangalo o sui filfilia o le maota, filfilia mai i tūma loe tolu se fulu maletasi e tainane na i o lātou whale tua matausi whapea fo i na i o lātou ali. Whapea sa moa ua poto poto. Ua moni le fe au mamoli mai le langi. E whai lea mo mātou oso, ma pulu o la ei a wae whainga tā le ala ua ui ai. E tā ua tele le soifua o no sai ma ustai le pule i loo le fau vale. Wha malo le tima. Wha whetai la ua fionga o le toeina wha tonu le fo ina tū mai matangiolo a wale ta imuanga o le tātou e ka le sia o ao. Lau sunga to momoso Yosia, ai tainane fo i show faletua. Le sunga ia palii Yosia, a wale faita wina o le tuspa ia.
Na iai leo se finangalo ve ue whai ma whonga tau moli o le tātou ainga, e fionga fo i le pālimia, whilwhilia, mātou whape atu. Ia whātu mauina pēr le utu ngā manuia le langi, a wā wala aunga ua te tofi ai mai le tua. I le whauina o ni tangata fau, ni winga fau, e fesoasoani le tātou mālo o iai nei, ina ia whaamanuia mai le tua e le ngata mo le mālo nei, ai a vea fo i lea mata i ala lelei, mo a tae ao malua. Le whaamata fauloina sa mātou whaamtalanga. Pape leo se mātou leo, ua tapena ina e le fionga i le taitai, fionga i le pālimia, se mea alofa whatau waa lea mo lawa fionga i le taitai. Toe ina e lua afe tā la. Whapea foi le mea alofa mo le whale tua ia palei e afe tā la. Ua fesoso ani mai foi. Le whetalainga ia au e lua o se tasi foi o poutu o le tātou ainga le mata whale i Wellington o le lau mua. Mo lau sunga a le toina whatonu le mea lofa e tolu se lau tā la. Ua fesoso ani mai foi le fionga i le whaipule o le tātou i tū malo o whale a lili numera lua fui maono tito ma le whale tua le mea lofa mo lau fionga i le toi ina whatonu e afe tā la. Whalua se mātou whamtalanga ua tāpena ina fo i le fionga i le pālimia whilwhilia ma lo tātou a inga le whātutua i le tua sa mo tasi i le whaoso e 5 pusa pisupo. Le ngata i lea, o le foi wa tāpena ina lau taitai i tau maftanga, ma la momoli atu i le lua sā. Peleo se mātou whamtalanga, alofa ngia i le tua le lua vala uina. Mātou te pō le whala matu i langi le talo, ina ia whātu mawina le whaunga mana mai le langi. I le upu fola i so se whata e tūla i mai ai le ngata foi le taita ino le tātou e ka le sia o ao. Maua foi le finangalo manino, sunga le wha le tua, ia ua foi le lua ngā luenga whaito lua. Whamunia tele le tua, liu mai foi le vaiosina i le tu, i whamunia le tua i le fionga, i le tātou taitai, i pāle mia whilwhilia, mulona au waa. Ia e tainane foi i le pāle mene, au le tapua inga foi i le tu o le tātou malu i taitai whone fia, i le lalolangi atoa, ia whapea foi sa mō u poto. Le foi ua toe to ia le laulau, ua momoli mai le mea lofa mō lau a fionga i le toe ina whatonu, mai le a fionga ia napu seve, fui mono. Ia wā ia lau a fionga malwhalitua. Ia, ole, se mātou whaamtalanga lea i le nei foi tūla tae au le sapati, au le itoe malanga atu. Ia, le foi e oli mai le mea lofa mai le fionga e le tia kono toi ino le tuotane afa o sa la faina te vaia, tōru se fulu mono tupu wharisape sao, o lo i lalo o lana puleanga, mo moli mai ei le mea lofa e tōru se lau tā la. Ia, whaftai se wā muli, le lua vāna no whai ma le toi ina whatonu. Ia, a iai manisi a mai manue le malanga e se atu a whai e tuai mai i o le atu i lautanga na mea lofa. Ia, whaftai lava i tātou lau mua i Brisbane, mo e alia, tōru se lau leo e whai mea lofa mai ai mo le tātou whai launga, e tolu se lau tā la whawhitai Brisbane, le tau sao lea. Ia, lea foi ua toi momoli mai leisi mea lofa, mai whetalainga ia fiu, whaolatane, Bonifacio Vasa, o le sui whaipule mai le tātou i tū malo, o
palau li lua, a wala ua fionga, le taitai o sauninga, e tolu se lau tala. Ia, le lava e foli mai, ia le foi tulangi, ia vave mai, fa mole mole, ia leo taunu mai. Ia, lea foi ua, so ia le laulau, le mea lofa, mai le fionga, ia tila fono, ta vita, o le tato sui fai pule, mai sa lenga numera, tasi. O le mea lofa, e afeta la mo le fionga, i le tato, tai tele lava i ina roto wanga le fatonu. a mo mo le tati vi o le puelo o la tutanga le fai Le foi ua toi mori mai, ona ia o le Le mata tolu watu se lau lava tala. mata watu i lava fionga i le fai lau tusi e pese kono seti ele mele na mama e fai ele e fa malulu watu ai e lofo lava e popole i le tulanga ai fa fte tele lava i lo to wa lofa mo lo to wanga le lei a lo fitai fonga, o le me mo mua o lo to lua lea e le o pali i le ingoa o Susana a o lona tama ia pa pali i poutoa pali i sapu pali e la sa wele lo matua lea ia ai e mo moli le whaafitai tele o le whapea wa te ena lo to wanga le leima lo to waro lofa ai o le mea lofa lea na foi mai ele tatu waenga mo maua e ele lua afe ma le tasi le afe ha malo lua tu la wafionga la to e fa foi atu o le tele ia o to fuanga ia e fanga solo o sapo e tele yo tupela mo e sapo e nai auto te popole tele yo tupe ai mai se foi o palpala malo ta otto o le tele yo to fuanga e pe ia na ai atu ia e o la talia ia le maau o fionga i fai pule i li mta mai tai wa foi mai pa te tele i fa manuia le atua i lo to wanga le leilea ma lo to wala lofa le lei o le amatou le fou vale ona o le feau momolina le so i nei avea i matou o ni tangata e le manuia ai le tatou malo o le atalia fatua ele ia lau mea lofo fo ai mai ia o le foi ua fo ai mai ele fitalainga ia ua paau o le fionga le fonga fitalai le tolu se lau tala ia wala ua fionga i le toina fatonu lau sunga le taitai o le sauninga ia o nisi vaenga na e saunoa iai ia o le amatou le te ena lava lo fonga lafo mo lo fonga lafo. Ia e manatu o le ua tātou taunu uli taunu unga o le tātou sauninga whaapitoa le nei aso. Mātou wasu atu vai malu i puenga i lau sunga le tua ina whaatonu. Tā whai fo o la sau mai tau mai i le tau mwhai atu o le tātou ainga o le whaatua tua i le tua sa mo o tasi le nei aso. Mātou tele tonu e tele aso e le lau aso e tele fo i tai ao e le lau tai ao. A le nei ia ua wha solo le sabalinga le ainga o le whaatua tua i le tua sa mo o tasi. O le a tātou tau nuu i le mea tātou tau whaita talo ma tātou anapongi whaatasi umai. O le manuia mo sa mo atoa. Mātou wha malu rua tu lava o le foli mai le tele ma le anonoa i le vale lofa lo wainga. Aisea, e le tali tuali maina lo maau ma lo mirmisia. Ia te o lua ma le fartua ia Susana. Aisea o lua sa taimatali i mea umo le whamoe moe. Ai ia malia lo fina ngalo e tua ma mamalu le tala le leio no le tātou wanganu. E whamanu malu fo isa moa ia na tamasa ma mea umai a wā le aso ma le whamoe moe le ala lea. A whai wa iai se tūlanga wa e maitau mai o nisi o tūlanga wha pēua mātou. Le manatu le tausinga o le wāwhea lo loa i le whaatala le lei ma le anganu. Ia malu ave i whale lo fina ngalo.
O le a momoli umatu i o rua sa nisi o whaalolonga la le whaaleoa. Ia langa iei fo i e whaalele, e ia mai tau e sa o a oe. O le nganga ma le whamaoni ia e moni le lofa. Ia te o le tamā ma le whalitua ma le lua ngā luenga. Sa o lua tu i ele muli papanga, ia mo lua te talo o wale whaamanuianga o le nei aso. Whata i le maso mātou leo, ia maari lia le tātou ainga. Awane o tātou whātau matatau le whina ngalo le tamā. O i umolo i eini o tātou walofa e moni. Ia awane i loa le me le whaile lima tamatau me whaile lima ngavale. Ia tātou mamori i whata whaitau langa ma le tātou teritanunga o le taunulanga mūna i luma o le tātou ainga. Nisi o whaalolonga uman sauni i le tātou ainga. Ia mamori le awala tātou te teritonu ai. Ia e whealofani ai o tātou langona mamanatu ono le whina ngalo u whaalia le tātou tamato ina. Uio lea, mori le ngang whaafteitele le sauninga le nei aso. E lava ua e apa mai lava e toio ni nai tū la ua umal whaitau masina, umal whaitau tausanga. O toio ni nai tū la o na tātou sāwa wari le whaatino le whina ngalo Samoa. A o le nei lava e te lua tū lava i matangi olo. Ia mo lua te talo wal tātou whamoe moe. E le lilo i le langi le taita inga lau sunga le taita fono le kalesia. E le lilo fo i a Samoa lau taita inga na moni ai le whaoltanga. E ma moni ele tātou sa ili ngā malo mo le tunu. Ai tātou ave le iuta. O ani mea o le lei o a voini mea o mātango fie. Ia tātou whatala i e nifol whatawhaitau langa. Ia manuia lo lua alo whaiva matiu te mga aluenga o la rua whenga iai mo le rua walawina whaawau. Ia lo whangia le tua maua lo rua malo siritino. Le nganga mo le mawhauwhau. Ia whapea fo ina liu mai le vai sina whatulua le nei tū le vai. Maua le mātou malosi e tautua Samoa. Wa le mātou whenga iai mo le walawina i whiriwhiringa le tunu. Manuia le lo o tātou a inga uma pa o lo mangafa. Langa ia tunu mamao ai mai se fo i Samoa nei. Tātou maila ia tātou si whatasi le viinga, le whaamanu, ma le whanetanga. A wā le taulanga osi mo Samoa. Sa mātou tala le malanga whaaloalo. Ia e tā pena mai le tātou tau mawhitanga. Manguele so! Wanga le mo lo lofa e maisio o lo to pa ia mo lo to mo malo ia wa lo lofa mai fa te tele ia fa manuia le atua i la to fa manuia ia maisio o to me lofa ia o la mali o la ma so sola o tele ma ona i se longa ma te fa sa nga le ia mo lo matua ia na ma le ia le o tau mafa me le fa malu no tua i lo fionga ai tātou whelo i pēr, tātou whelo i le solua. Ia wāl wha moe moe, mole atu elo tu soifua, ma le whāroa lawa whāwhitai. Wafa a te tai, e wamali e mata e ai. Watasi lava o, ilo nei fa mo. Ia, tu mai tātou patele mo le tunga teitai o tāninga, te pena ifo la me tau sami tā vale ma le aoso, manuia le whainga malanga.